Nagdharasora Upper Primary School-ot sukku dagi. Balukkun bacche agon indi. Satro satri gun. Ei, yo hoito ecche te mane milinei toma mane pen olonge ai. Oi, oi, oi. Edok lap peyong. Se buro buri thegong de Nagdharasora na. Oh. Se hodagan. Oh. Tara bujei di. Hello. From Nagdharasora. Te ami age idu ikkunu iskulo sukkot. Nagdharasora Upper Primary School-ot sukkot agi. Te je hamanot ecche ami, sibe olode educational tour cum awareness campaign organize gocche olode, jugol gocche olode Mizoram Satro Joda Dol, MCSU, Borapansury zone, ei Thega Sagala, te gelle helettun dhori arambo oi jeye. Indi Thega Sagala Burunasuri to Ugudusuri South. Te gelle helle ami Ugudusuri South je ecche oi. Te sittun ecche ami ikkunu Nagdharasora pocche, Ugudusuri tun Jarulsuri ecche, tar porendi gelle helle te amar driver ekkana he suk nei hine direct gorot jebe. Te aro ecche benchun dori arambo gocche. Te ikkunu Geralok sora, Gulsimak sora, te ikkunu Nagdharasora idu ami lumegi, sidu ikkunu ami sot hoda hobong. Amar ettonde satro satrigun, bhei bonun, bekkune tara lega poran hodok important oye, se bepare ami hoda hobong. Iben no pijo guribong, adamot hudukkun manuj tan, hudukkun agon, te mo loge age ekko ekjon dangor jon age, bor jon age, ekko oye, te ole ittun parang. Te mui tottun hoyekkan pijo gurim ni. Ikko do eto gorom. Te hi obosta obo aro? Aro 4-5 bojore henokke doronor obo hoi. Jigon de bojorottun, ye bojor ba aro bej gorom oi do. Ejo do hissu no oi gorom o. Obo, hi obo, gorom oi de. Oh. Bohut obo gorom. Te iben ekka hoi dibe di more, ei Nagdharasoragan, hitte Nagdharasora hon? Henokke doronor nai? Ekka hoi dibe ni? Tui do bej hobor pebe parapang. Ugun bej hobor. Ugun tarattun? Tarattun bej hobor. Oi ni? Oh, thik age, obo. Ta tomare ekka degang. Ei, iben olode iskulan. Ekkore sugot. Te iben olode jen garigan degor. Ami sot garigan thoye, sinittun ejede pottan olode Bormon. Bormon jani indi, Bormon ole indi. Bormon je jai Udol thanadi puri purai Kamalanagar jana. Te ami ecchede ole indi. Ui undi ekkan pot de, pottan degong. Siyen olode Sodobansurittun ei ai sumi paide indi. Pottanot Nagdharasora di, sora di. Te goda sero hitte mon, te goda duo oye dego oye, ekdom. No, init bek soron tara lageyon goda init. Soron tara bagan gocchon. Iyot tabo mobile tower bo age. Te tomare ekka degang iskulan. Te adamano ittun dege. Degang. Ei iyot bocchon di bek. Ei balukkun bacche agon indi. Satro satri gun. Ei. Ei, ekkun ei ama team-o. Bek village council member-o akke. Te aro sir dagi obo. Ei indi adaman dege. Ei indi ole adaman parapang. Indi adaman. Ami je ittun ajor ole malen je ekka somibar sebong, ar no bareleyo nei. Indi je balokkani ghor dekkong ami, jinittun ecche sinittun balokkani ghor dege. Indi Ei ye. Gorom. Ekdom dare thori no pacche oye, ikkunu prai 40 o ugure temperature. Hi obo hijeni? Te amar campaign-o ekko idu apatoto sej oye. Te ikkunu ami Nagdala sorar adamor, ei Borondi adamor, idur adamor murubbi, NGO leader ba adamo ibare hoyekkani pujo gurim, mane hindokke hi, te iyot ami honatto, te honatto ama mujungot hoda hoye, ta podobi hindokke adamor poristiti hindokke, mui, ami tarattun sunibong, te Nagdala sora adaman hindokke guri ecche, hindokke guri oye, seno pujo guribong, ejo ekka se. Te iye. Ikkunu ami iye mujungot mui agong, tara mujungot. Te moddebo olode ei Nagdala Sorar Comprehensive Middle School-or School Management Committee-r chairman. Aro idu Nagdala Sorar Mohila Somiti President. Te ta dagedi agonde igun olode Village Council member, aro dojon Village Council member. Ibe mohila. Oh, te mohilar, te ole Village Council member. Oh. Te madam, mui hoyekkan hoda pije gurim mui. Tui je umile tinen podobi mane eje exercise goror, mane ham, School Management Committee-r chairman, aro Mohila Somitir, te aro Village Council member je agoj. Te hene guri goror tui? Mui mane do agedi henokke ele nahi, mane agedi ham gocchoj nahi NGO senokke, ekka hoi dibe ni more? NGO noi, iye mui do, iye lega pora do no parong. Hintu muon sole henette more banande. Iye, iskulor managing chairman baneyon. Te aro Mohila Somiti president baneyon. Nagdala Sora adamot. Te duge suge sebatte, ecche, de hinguri, iye dol guri ude para sikkugan dibette, dol ham guribette, sette, iskulo managing chairman hette baneyon. Iskulen dol guri soler no soler, se hodani hobatte, iye mui bujei dibette, ei je iskulen sok dibette, te dole mastorune digudi goron no goron, ei sette more managing chairman baneyon, iye mastorune dol duty goronne no goron, hukkune dole dale, iye bhat habane no haban satrore. Satrore, mid day meal ayo. Ei sette more iskulon dole solibette, sikku dibette, sette more managing chairman baneyon. Mui se haman gorongor. Te aro adik podobi. Te aro ekkan, Mohila Somiti igan baneyon. Te begottun adamanot mo sole iye ecche lecture dile mui dongor. Hoda hole mui hongor. Sette mui mo iyegan sole henette mui, iye sole henette mui se hamani guri pangor. Tore ragan de ai, mane? More ragan de ai. Iye Nagdala Sora adamanot. Te aro bile ekkan hi olo, iye, te hugi iye Mijur bo. Iye, self help group. Oh, self help group. Self help group-or ham. Honna bile guri obo president-o, na bile iye pholona, Podosona obo. Oh. Seno guri pelung mui. Oh. Se hugiro, iye, Mijugunoro president-o mui, self help group-or. Te Nagdala Sora Mohila Somiti yo mui, managing chairman-o yo mui. Jodokkani hoda janong, mui hodonge ai. Oh. Ese guri guri, mo hodagan do mui holung, side guri dilung, ar tara huji guri. Obo, bari huji holung, madam. Ekkan hobar puri elonge. Nangan ekka guri hobe nahi, nangan pujo guri ar puri elonge. Tomar nangan, mane ekjon ekjon guri hoba de ai. Te, Podosona, mo nangan olode Podosona. Podosona. Te madam, to nangan ekkena hoi dibe nahi? Punyo Lakshmi. Punyo Lakshmi. Village council member? Na, na, member noi, Mohila Somiti, Mohila Somiti member. Member. Te madam, to ene ekka guri hobe nahi, nangan, te dol nangan. Nangan olode Sorna Sita Chakma. Sorona Sika. Sorona Sika Chakma. Oh. Village Councilor murubbi. Oh, member, village council elected member ai, oh. Bari huji olung, madam, bekkunore. Te mui mane ekko olode sagori bola noi. Te sagori gore, mui olunge buyo ham goronge, te sagori gore. Oh, te election-ot dara baji don dare yong, bekkune more hoj pan. Morottunottun mui bej highest peyonge vote. Ba, ado. Ejette barot dara bar hodon, ejette barot don ole. Jodi hobalot jodi jige ul pudi, ejette barot mui jidi jemgoi. Oh, ado. Dare le ai. Mui jidi darange oi. Te jinibe enukke jodi ham gore, je senukke jodi manuchun jodi tore support don de ai. Manuchun olode sombol pan mottun. Ei manjore mui hono iye, obohar goronge, hono obohar no gorong. Ekkore je nahi osugot pore, te je hono ekkana bipodot pore, mui sorang singiri nei. Oh. Tenga poije dong, dan sol do mottun nei. Ecche hile ta mui bui habilung, JCB loi. E bana tenga poije jodi beton pei di oi, sekkene mui tenga poije sombol goronge ai. Oh. Osugot pole mara tenga jodi magon di sekke mui sombol gorong. Te je hono iyot jodi poron de oi, mui sekkene iye goronge ai, bek tenga poije loi. Sedokke goronge ai. Sene more bekkunottun more agudon. Adammegune ikkunu, jigune more vote don sigune ai. Oh, oh. E ikkunu opposition-ot prai, opposition-ot thai para agon ikkine. Hissu onyo tenga habai no parongor. Mane hintu ham mo pocket-o tenga mui habange. Oh, ektal mane huji, huji. Mane mo torobottun huji jana otte tore. Mane deneyo ekkore hojpana jatte muiyo enukke jodi pedung aro bej ham guri halongot mone gorong mui. Enukke guri. Te osuge bisuge je hono iyet judi poron de oi, public, sokke mui je sei no tang mui se tenga poije jeddur parong mui tarare sombol goronge ai. Mile deyo sudu sombol goronge ai mui. Hintu tenga poije hintu onyo hittedi hamei no parongoi. Oh. Hintu mone ekko tenga hamai di ai, te beton pai. Te je se bole mui bek sombol goronge ai. Oh. Bari huji. Ekjone bipodot poribo, sibere mui ekkena sedung dole gurinei. Te ek dagi ye dogon ole hol dol bajan, satro satri hol bajan, te onyo onyo gabucche gaburi hol bajan, mui seyet sombol didungoi ai. Oh. Mana gottungoi ai. Bile dole thago, iye hol dol no bajeyo, manobo jinghani hoi din, ecche dogon ole helle, ecche age helle nei, sedokke gurinei bujongoi di ai mui. Hoi de. Sena more hoj pan de mor ekko olode ajol mon. Amono mon mile sotturu, amono mon mitru. Amare dole dale jodi hoda hoi jade, ektal hoj pan sigunore. Sedokke gurinei. Kusol, kusole ekka olode kusole hiyano hoi. Kusol guri thole goi mane bekkune hoj peye. Mui olunge manche ugure rag no tulung. Election-ot dareyonge more hon. De, madam tui jo dara, ami vote diye agi. Ar don do se, bodnam guri no parong do. Bekkune dile, mui hai piyonge morottunottun bej. Oh. Begottun mui bej piyonge. Talloi somare somare dareye do. Oh. Te ektal huji madam, suninei tor je history je sunile, mane tore je edok manuj tor pijedi edokko manuj support agon, supporter agon. Te muiyo hoito ecche te, mane milinei toma mane fan olonge ai. Edok lab peyong. Enokke je hom lagot pai amar mile somajcho ekkana, aro bej video bo se se aro bej, aro uje ettok, iben mui mone gorim. Te tale to ola onyo mile guribek do. Oi de. Guriber iye thebo, mon thebo. Te mui, oi de. Te mui ekkan guri pujo gurim aro, Nagdara soragan sen henekko guri ecche, sen ekka bego last question an iben. Sen ekka guri je madam-ottun pujo gurim ekkena. Ekka guri hoi dibe nahi, Nagdara soragan henekko guri, na agedi henekke nang elo nahi, henekke. Je ekkan nang, sar, iye, je ekkan nang, iye, je Nagdara sora, gorattun duri Nagdara sora, mui sunnonge, boi songe, iye Nagdara sora. Oh. Mono habadi bile ekko, indi ekko ir tar mane, indi ekko ir. Dojor oye siyen. E sot ekko ir pocchegi. E se ir bo purinei Nagdara, Nagdara. Changmai honde Nagdara. Nagdara dokke de obode. Nagdara pocchegi gurinei. E siye buro buri thei honde Nagdara sora nang. Oh. E se hodagan. Nagdara te bujei di. Tega, tega noi, Nagdara sora bidire oyegan te bidire ette. Oh, obo, obo, obo. Ai, obo do, te bujilong. Te mui obo, madam, tino jonore mui Bhogoban Buddhottun mui ashirbad gorim tomar hissu agod bipod no ejok, aro dol ham guri aro para, iyen mui tomar sidu tobona guri dim. Aro lak pabe, aro. Obo, video bo idu doge. Oh, thank you, sir. Thank you.